أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وآله الطيبين الطاهرين. بعد نقولوا بتنقوين إن على بلقاسن كيس عند الشيطان ولا من بجنفرين أتعلى نيم ولا بفلو لا تعالى تولا أتمي على قاتلهم نيم لا بات دافع ولا بما من نيم لا تليمان يا مولما be kisonu nemo dan la bulu ala annabiyo moy muhammad ni ala dimba ya nyimalu be ala dan le kairo ni nemo la anin arjana ba mi yalon ko ala yirwa dan dula taala o kolamba de ngolu be al kontonna na nyimbunda to mi yalon ko na dina kacalo min dalta kake be al kontonna bi kali kacandi wala nin aliye kaca kontani kubala mi yalon ko wala be na banko kam min seke banko la fan sotolungati banko la fan sotolungade duniya dawoda banku dingulu ka kontani alale andun ika kuo jura ka bunya doliya man sakil la si lungo wala mu banko la lumbati lika fay ko yawmul arsh lungo min man sa sita man sa sirango kan wolungo li ke bunyale million la ka ke akunto duniya dawda momo kanyin lungo bunyale woto nanyin lungo bunya man ke kuta ti adama dingol la balwo kono kulo mi alon ko adama din kanke mume bebe duniya dawda ibele ka asifa bunya ila banko kan banko la fan sotolungo amukuleti min kay tandiro ken na ko silande mararo min bembulunun wo mararo malla fi wola lafitan fan sunta Allah duniya jama bake sakonna fata fillah bankolu ime fan sotono kabo molu bulminni alon kon ka foy kol mughtasibin molu minnu kananya pi molu kanke la bankol la kayrolta minnu seke fata koyoluti kananya pi molu kanke la bankol la kayrota ke dingoli joyandi fangoliye ke dingoli ta kate wafu yela bankol lo wokan wo fata koyolu walla wo mararinya woya tinna kete mararinya kolenti banku dingolu maje ko o nyanta kala kuleti min betula woto addio banko dolla karola aka kenni bo ni jamale kaboje mo jamale kala njura ko kono banku din jamale ka tora kolen soto je bar doliya abika wo kole ya bake ko Gambia tabe nyamin wato minna Gambia ba fan sotola tonya moli dia molu kele nyaton ka bal lote la tesito luke kaje ko nyin ko nyanta kalole ko ngalo wato nin modo ko ten do ba fala ko hani bari madama banko nyantale aya fan soto tesito nata ke fu banko ya fan soto silang lafita ka kacha minna banko aya fan soto minela aya fan soto fo afamo kala kuol kenu afamo yeleba katu atarin numararin min kuol minnu ka ke aye kuol minnu ka ke akan minnu ka wo kuol ke nko malla fi sanyin woluna mara nga wolu bondije bar birin toli nga wolu bondije sangi tallulu nimfen ntolu ka mine keno banko la fan soto fo diamolom doron walla fo do ku diolom modantan lan ka minnu tombon ko wolle be mararin na ko walla fo ka do ko di walla anin idingolu anin momo be dala wolu dingolu ka wolu ta ka fisamante ya badi walla fo wala mo banko la fan soto tiba andun akamulun ko nama fangola wala mo fan soto banko dingol minni alon ko fuwaro lo manin miskinolu
wo fuwarol ni miskinolu minni e tesiti ko nyim banko ya fan soto birin banko ya fan soto e molu minnu tombon ko woli e banko nyinta mandi e banko la do ko ke wolu ni la dimba e alunata ke molu timimbe ko nga banko ta min nubulu wolle wolu bula do ko la pour yesi o banko kan ikadiamu ni wo molu minni e mara ila nengola banko la kairo hani bi wotumo nin koy malle kata bar silan inata fi malu sambana minni alonko ijato lebe findim bari kono to be koyring ye woluta ye keddo kulati min se banko la kairo ta ka sambea wolu ini dingolu wolnata ke nyaton koluti wolnata ke ketala luti banko la kairo sifa mu mebela fo nyinno mu fan soto tiba ko nga modan tanto mbon kono nga woluta nga fisamante ya bata nga dila nga wolulondi nim molu tema minni alon ko wolle ye maranu malla fila mararola sila labtam fa marala bari hanbi nyimmo dol minni alon ko ngelondi je wolube ko imu walla kila leti mi alon ko ibe banko ni wolutema fo fansoto mi nyenneti ko mbe kam banko minto mbe nyanta balula banko minto mbe nyanta tine sutola banko minto mbe nyanta kibir la banko min na banko diyala fo fan soto mu nyenneti modanta ye taraje wo banko la kairo e kalai sino di molla e ka wo banko la kairo lta wo banko la kairo aseke nye la karoti wo ay kesene fe on la karoti wo ay ke hani banku kulo famo jato la karoti kenyo la karoti o jamale be hako di la molla ko wo banko la kairo moyena ay laisino ta ako laisino la babulu rukhsa la babulu atenyanta ka banko la kairo ta te kun kilingo andun ay kodin dinne jo aka fo nyamin mansa ya ni atara mansa be mbulu ay kodin dinne jo woto ay banko la kairo mu mebe fo wolo mu fan soto tiba banko la fan soto fo wolo nyenti mbetarala dending molu la molu minni alon ko malla fina na banko mara fo wolo banko la fan soto tiba mbe kibir la minela mbe nkumo chikala minela mbe nkamo chikala minela wo molu nyato kaitani la kontol fana ngam fan soto le ayatara kabirin tumo minna wolu be mararin etolle kamanolu dinna itolle ka tulolu dinna itolle ka fe wofen niyatara balwo be loringa kan itolle ka wolmu mebe ta ya dinna naam na fuwaro ni miskinolu wolu ka ifansun domoro parendile nun jannin mbafola ko mbe fan sotola ike fansun domoro sotono ifango yele iman tara jikirim ma ko la min sebo banta nin asnetol balundi ika balu fenna mi yalon ko man satalla ye tarandi wo fengol ko won wo bankoti Gambia jannin Gambia be independent na jannin Gambia bala istiqlalo sotola molu minni yalon ko be balurin Gambian kolu kabirin ka ton fo koyna senelalu fuwarol ni miskinol min nubije ila hajo man tarallorin tubabol lamano kan ntolla dindiya waton ka moylen na wol ka foko tubabu mano walla banjun mano ka sunkanne be minna wala mu mano nyimmi yalon koy tole fango ma do ku o mano sero bukadiya ila balu man tarallorin akan buntol be farim mano la bentengol be farin nyolla so soli be molu bulu ko mu me bebe so ne yarim baluo mi yalon ko ibe wala kono ye fango noje ibe sene yarin sene ya mi yalon ko inin ala tema be sene yarin inin isinyo be tema be sene yarin itol fango jato be juslarin Kenya kan ibe min kon fo wo molu min be balurin wo balu nyala ayatara tubabol le mara ni nata bo balunya konon ko malla fisain tubabol namara lafita mfamo soto lale biringa mfamo soto na balu o ketanya dile sa telu suto lieta ala tabi'a necho min dada abendala ngamu mebe kuntu
balu soniyari min bembulu nga be yelemandi nga bondi kabo poto konomi ya lon kon kanna domro bondi gere ton ke sene gere to be sene yarin iman sula chemical le man sula fe wo fenna nga bondi woto nata na domro samba potolu kono potol minni ya lon ko ikabodi nkran minito mebe kenya lon modu minnu kane wafu ya woluman tarantolu no kan ibenna kodole no kan woyatin na domoro sifa wo sifa hani ba fayle yale isna ya wafu ntoliya fonyinno mu banko la independent ba fonyinno mu ko banko ya fan sotole ba ila fan soto sanji tan lulu anim fen ibuka silo fango jato farano ifanwe fo wolo mu fan soto tiba ila fan soto sanji talulu anim fen ila kawomi ikadiya mala hani bi ibike la banko tamandino wo kamala fo wolo mu fan soto tiba ila fan soto sanji talulu anim fen hani be bimin kono mano min iba domola ning banta mano kuntutela bi mano kiliman dun Gambia kono ya da soron konko se Gambia kala kilimo mume be fa fo wolom fan soto tiba fan soto wolom nyinti fo nyinnum fan soto tiba ngatara sirin na baluo mume be tu mi ya lon ko man sata la ya dinna ko ngake nko alay kon tolita kelite ala kenyi badalan ngake do kulati ko ala ya fonye nyamin kuli amalu kila fomoli aldo kuoke ama fo kulkulu alafo bal akola ko kuli amalu altol molu aliyedo kuoke banko miya famso sangi talulu nimfen do kuo bijele ba fatije katu niatara do kuo bije do kuo manyan kallo nyin kamako ngita njo kodo da malambe wala sotolaje bar do kuo nyanta lola ko ila bungo ya lonu ila dinkra ya marano ila sula lori wala yekeno ifango ye sangi talulu animfe sangi talulu animfe niatara misalim fe nga Gambia ni Singapore tembendi sangital lulu Singapore be nyaadile anin bi abe nyaadile sangital lulu Gambia be nyaadile anin bi Gambia be nyaadile fo banko la fansoto wolom nyinti ngatara doron sadada no laba fo banko la fansoto wolom nyinti ngam fonyo do kuola ngake diamula kensengoluti ngake ke kendolti ninne wala karola kila nyima sallallahu alayhi wa alihi ako adama dingo albala min kema albala min kala adama dingo kam muakkalun bil mantiq fambika sina man kenyin ngolati yetara sirine ngobe diarin yene wala diata ya londi ka mira ko itening ala lebe office kilingo kono ala yetele kike marandi molula yene ngota ya diandi ya mira ko momi ya lon ko ay angale kama moy kendeke wala moti mi ya lon ko wala nyantan tela ko lu topotola yenni mota ya dian dia mira ko momi ya arabu kam moy kendeke wala mu alala ambassador ti kanan toluka wala moti mi ya lon ko abe ko ala kamin fo jibril la karola muta'in thumma amin wa ma sahibikum bimajnun womi arabu kam moy inya koto wolom moti mi yalonko abenin ala tema wala kalon ila baro jamale beteyata wala kalon ila sidifano jamale beteyata wala kalon inyanta dunne la bun kono nyaadi be mine fola ni be dunne la bun kono ibe mine fola ni be la sidifano dunna ibe mine fola ni be domoro kela barabu kalon sidifano nyanta sotola nyamin bungo nyanta lola nyamin domoro nyanta sotola nyamin abuka wo mu mebelo bari asengin keko aten ala do ko min to nengo damati ila sallallahu alayhi wa alihi ay chodiro ke wala arabu laman salin ka foko al mar'u bi asgharihi adama dingo mala do man dim fuloleti bi qalbihi wa lisanihi asondomo anin anem sila la fonye bang nsondomo lu yemine standin tolla wolum nengolu kamimfo banko sangital lulu anin nani sangital lulu anin feng
hani bimbe nyin sidula minto na banko mbuka bayo dada num famwe ayataran sa kotondo senenole kotondo mi yalon ko bayo bi adada rambetema mi yalon ka manyongo soto wala kotondoti na banko buka kotondo senenin isa fukai bay dada dula dada fo nyin non fan soto tiba ninga momin tombon kai ko itela mun na banko nyaton koti ngaduno dile yen na banko mara ayanya kasi senola karola ayanya kasi manola kuoto ayanya kasi kabo tuwa munyola kuoto ayanya kasi sanyola kuoto ayanya kasi sunola kuoto ala do kuo ka keminti moto kilingo mi yalonko ada million lom ay wosan akabor ndidin krato dami yalonko silo fo jato tije ay kankan o ke molu kan ay mol dingolu taki ay molla beyangolu taki ay ku jawmu moy beke molla ate fe atela banko maralati folom fansuto tiba so jarol kam moto minta kabulan na nyaton kolno ka wo moto kilimo asani si sareti jel ni si daba jella dino senelalla wo moto kilimo ase tarakiti jella dino senelalla wo moto kilimo ase mulondi sifa nyade sabati no senola karola adama dingo ni me kodon ikono mara ime fam soto alafo bang fontol la fan soto ngam fam mara non kono la karola laba momi yalon ko ime kono mara imu jongoleti moye miye kono mara ayatinna na bankolu kambi nimmi korosiroke kuo be minin tadami mbake senelalu wolu kodi ta senola kadu seno ife na fatije senelalu kodi ta senolla molu minni alon ko do man dimbe bulu wolu fanaye molu samba konko kan konko mi alon ko aselo le koleat belu sabo ko agio le koleat aselo famot etar sini wo konko troto ibe silinje momo fe me nan kam le dilel janning abe sila wo konko troto aya tarabu tutu man tarabulu aketa na fulu tioti aketa kan tioti aye mara momi alon ko yabula do kola anate imara wala mfan soto tiba ntoli nga mfango le soto Gambia ya fango le soto ba fo mo dantan le be ko minni alon ko wali e fango soto le e fango soto ite jara na l'hôpital ko ka tu jara dula tembulu wala mfan soto tiba ite tanna karambol to bawo karambon tembulu wala mfan soto tiba ite balula kontol fanka balu nyamin na banko kan wala mfan soto tiba fan soto alaji be mbadi ngolu sangi talluli e ko mala banko dolu be nyaadi anin tolu be nyami ni bele nata duniya ni sinya killing walla nga wol dolu sawani duniya konole barali taali o banko lu jibe ban anin tolu binka balu nyaadi fe wo fe niatin na mola balu se sabatino afa wala suwo kono ala banko kan ya kuma kikano fe wo fen ka wo sabatindi wo molla do ko kata walati folo ye banko kanota ya dundi molu kon ntolu mine nata kenna masiboti minni ye tubabu kaw moy baake wali ye tubabu kanota ye wodundi na molu kon wali ye tubabu yata ye wodundi na molu kono wo ya tinna haniya kamera tilila ibike famola kango fo ibike famola kango fo ibe tubabu la kango le fola nkona nimi arabu kala no do manding wo fana ya fanka telemu alal ambassadoti ni kay be nyaadi wo fana ya arabu kango foye ntoltu la ilaha illa wa la ilaha illa senelalu banku dingol wal basiri nyinna mu fan sototi ba nyinna mu fan sototi ba fonna ke kende ya wala nyintinga je ko angal terbe lorna be bambanding fonna ke kende ya wala ngaji ko arabu bankol be lorne be bambandi haniya tara nyin lo fulo mu mebe mun tolla sayalati ibe mun nafale sotola fi ribhin ganye bato min ya lon ko tasabta fiha dunya wa ma fiha ya dunya ni kono fengo bele soto ila o ganyeto sawawun ya soto angale kamollo wala ya soto france kamollo wala ya soto angale kamollo wa faqatta nafsaka bari foti fama ya dunya soto
sifa o sifala bari la duniya soto ko la il faut te famala ali mira bang sanjita lulu mbuka bendango dadano se kararo ke bendango minna sanjita lulu mbika borogilo dadano min se bokoto ndo bala ko watumonu min kake sanjita lulu ntolu buka keno sanjita lulu min do jio min lafita ka min mbuka bondino mfango e fani molle makoy sanjita lulu kurao mi yaron ko nyanta mala na bungol kono ma keno mfango e wala mfanso totiba alminni yaron ko aliyatu babu kamol moy bake ali karanta dawoda charbon ali karanta dawoda england misalim fi alita cambridge ali karanta dawoda nyin duniya kono altol min ka nyin tubabu kamol cika ka bambandi ka londi ali korosiro ka bang ali karanta karambul min no kono fo altol man hako soto wo karambul sifale tarali yaba altol min ya lon ko ali karanta ale tubabu lu karam ale tubabu karam oke ali londo soto ala lon ko kango wo mu jora wati pour ka londo sabati ndi mo kono bari molo mu jahilo ti mi ya lon ko afe ay londo so londo mi ya lon ko abade fo mo jato tinya kan altol min karanta arab jamano lu kam altol min karanta arab jamano lu kam ali jibe bang ali karanta karambol min nu kono fo alima mira ko karambol sifa nyanda tarla alla bang ko kanne ba alni min nata molu kan alni londo le nata kamba fo waro nim fayito anim fandoya kadu keba mi yekumo mo sibiri dindimma woye kika yeki akoyta karam le nay ka fay ko tum jahannama dingolati malete ta argana jamala kono ni atare muslimoti ale min foye akoy ku fula ite adama dingombo fole wa kadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imari kiti ta koy kana fe wo femba fate ale nyinya wulula fulole itena iko itata ala karan yana ima wo ala londino katu wo ala koyle ko isa nyinya wulula fulole nti ala ko lay wulula fulole inate wulula fulole ke kele nyoti yeke jahannama dingoluti yeke kafiroluti yeke fellombaloluti kon itela londo na faale nyinam fansoto tiba fo fansoto hani bimbe cikala le ngabo na fata fiyato ngakatu babo tiba fo fansoto bebola na fata fiyato ngake arabo tiba jamalo muntoluti na fansoto na faale ali taban ali dunia jibe ali ji molla airport ali ya jibe la banko kay be marari nyame kulintila jelle be bulu dia mula kense wonun te wolati la banko le maraye no nyinom fansoto tiba hani be bole la bun ko ne yite la do kudla ibike fan sambano nyinom fansoto tiba samana keda labe pocho ibika tano wolom fansoto tiba adama dingolu ala yendala kili wokilin ke aya ay kili wokilin ay diro kela kenya la min se kunchika bari ala ya long ay min di misalin fe fatafin lala fatafin be sirin dunia dawoda ay min di walla wodin krato walla mu di fengo mu mebe bu nyaari ngoti jama ba be dami banko be soneyari banko baluo be soneyari ni ata gambia hanika jio bondamin to nyamo se falinga famoyje andu adama dingola baluwo be loring fenne kam mi yalonko al hubub wal ghallat zira'iyya kesolu anin sene fengolu adama dingola baluwo kuma mo wolati abelori wala kam sawawun akasi selle domo si sel ka baluwol ni solu ka baluwol sajiyol ka baluwol balu ka baluwol fe wofen ibe ka balu fenne la mi yalon ka be nyimbanko kan ala nata dinkra ditela mi yalon ko ila vitamin wo min sotola wo banko to iba sotola jele fo ila fanwar ila fan soto wala minti yenya kas wala basila yenasi yeta zabalo mutawo wala ye kamole sitio yenasi angale kambabe fola arabu kambabe fola jana konton si manda sama famo jato ima soto no ifamo ye fo lo fan soto tiba
fansoto mbadi ngolu wala nyinti adama dingo mi ya lonko asonta kula mansata la ya min kereker aye ale min di ala ya muta ala bulu ala kaya kenyamin aya kawo nyama bari fansoto manke nyinti ko mandi mo dole be nyami ite be kala wala nyama puri ne fansoto adama din ni baluta ya karo le kono mo niya taremu mo kalli dole tibe ya karrinne isa lonko khutura le biye kula biye min ko le yata bake ila ko labamay ni te ke ya kar mola wo mo niya tara man tara sila kan walla be kenya ite tek tarano kenya minto bari fe wala ya ibe ya kar la walla alonko batada mal be tara larika banko la fan soto sangi talulu anim fen wonyanta kala bi sanoleti banku dingolu ye molu minni alonko lungo minna banko ba fan soto la isiyobe sangi lulu bi walbe sangi tan woro le dala ala fanyo wasangi ta woro molu ibe min yemina keno yemina tuno ifan dingoli ye bari mbe no masataro ke kandoron tubabolla mbe no masataro ke kan arabolla mbe no masataro ke kan khiyalola sonde me mira be malon sibo mbe no masataro ke kan wot dunia mol mu mebe do ko ke kan puri tanyato dunia mol mu mebe karawo ke kan puri nyin kama ye fango mara tolu ka do ko ke puri mamurun koma nga karawo ka puri mamurun koma ne tubabo karan inyanda kala angalele ne franco karan inyanda kala france let inyanda kala france let Paris le fesiata Dakar il fait London le fesiata Banjulti il fait ntolmo mo si faleti na fam soto anafale hanimbe bi min kono ila lopitano ite fam jaral noje banko dolu kan hani yelo fam jato kasudo akada ku kolamati antolu na fan soto men nyanta nga nyim fan soto kidimandi nin kumbol la ba fo nyanda kidimandi la nin tondi kontanol la bankol minni e fan soto ika kidimandi nin kontano la ika jibele kunun tari nyaadi anim bimbe nyaadi bar hani bi don kotongo sangi taluli e ko manan ka seno ka minna hani bi o don kotongo le bembul bal don fan wali ka say ka seno ke nim pelol la ba o don kotonde dala fa mala fta banna sila woto nse min yitandi wala minti min tambita Gambia siyo to sangita lulo kono alinga katanu kabobi nganna dingol murundi la banko kano kan katu nyin sangita lulo kono ndingol minni alon ko konge ki bantale wolu nata ikata nyesiba fulalati ye banko ke tubabo litati karadola ye banko ke arabo litati karadola ye toli yelemandi iketa jonti ye toli yelemandi iketa yahyati wala ye toli yelemandi iketa ibrahimti wala to man haji soto molla nyato takon bari bimu molla koma tuodi ni teke ya kari molla ya mira wali be nyamin ko be wala nyama hani ite be nyamin inyanta kala wala nyam banko la fan soto koto manke nyinti ngatara sirin mbetulu na nyola banko la fan soto koto manke nyinti kilin wali e konton si manda sama soto bal e la kodol tay jurum banko kono bantala banko kan dol wali ben kono konton si manda sama amu ye ku kola malati wonte banko la fan soto ti banko la fan soto kili wo kilimbe o banko kan ni atara hakiti yolum anyanta hako soto lale fisa mante ya mantara banku dingol damate ma ila siyon ni la nono la karola ibe mu banku kilin wala dingoti banko la fan soto wala nyindi tine min ala ya kere wo banko e ay ke fenti mi yango qismatun bayna nas ay ke tala fenti molu tema tala nyatilin dingol bari banko la fan soto ni aka nyinti doli ya soto andum mbele tamu ati dolu wali man fen soto je andum mbele tamu ati dolu wali be kontanirin fen kam mi yalon ko i telefon jato ma si fon la bari banko bele tamu wo man ke banko la fan soto ti ali taban ali dulali jibe ali funti ali tama kila sallallahu alquran wa nyimfogo siru fil ardi ali taban ko kamban ali jibe roke hakilo se taralla ko kata nyame
barne ñin do wuli ta woko London ñin do wuli woko Saudi Arabia ñin do wuli woko Egypt ñin do wuli woko Tunisia ñin do wo ite ñinata koy wuluta banko le kan min haqqi dhalika albalad wo banko ñim wala hakoti an tatawalla al israf koy te fama yelo yedo ko ke li khidmatiha banko ñin do ko barni adama dingolum be sita bulo be la rinyo kam inshallah e arabi nam ma ko ala jamal jitali ma koy ala jamal gitali ma koy wo alo min albe jikirin ala niya talati ala kilingolom wo ye nginne itandin nako wal asri innal insana lafi khusr nkalita al asro la ko adama dingo bele be kasaro kono wo ala mi be jikira ko bele be kasaro kono illa alladhina amanu fo minnu tongondi tati ala ila tongondo ala ama ko salla damado akol alladhina amanu wa amilu salihat mol min tongondi tala andika kunyi maluki fo kunyi ma ke wala min tie fani banem ba fo kunyi ma ke wala min tie tu jame da malo la ba fo kunyi ma ke wala min tie chocho da malo ba fo kunyi ma ke wala min tie lobitano tinya ba fo kunyi ma ke wala min tie karambule nya kaswal fo kunyi ma ke wala min tie wandi kangol ya wala fi samanti andi fa wala fo wala kunyi ma tiba illa alladhina amanu wa amilu salihat fo minnu limaniyate kunyi malika watawasaw bari se wosi ñoye fanan watawasaw ya wosi ñoye bil haqqi toña fo ka wosi ñoye wola wosi o wala ñinti ka moya mari keñala mi ya lonko kanu ñalomu ima farle andi ima forcé akan bari ya kay kunyi mati watawasaw aliya wosi ñoye bil haqqi toñala watawasaw yosita ñoy bisabri sabarola ñim fulorum to ñaay tara sabatirin sabaro tara laringa kan barin tolla fan soto niya tara tubabol tarim manarin ñamin mfe wala man betea natam fan soto ngam fa ngin kanu bam fo tubabol lamara wato wala diyata ba wala benta ba fon tollam fan marawato mbetam bangu kilingo minti ngaje ka laisino di mole kata kenyolu bi molia general la kunkol be tinyala kordatio la kordal be tinyala ye laisino di mole ikaita wo molu tinya banko tineri o mimbala kenyola karola ye laisino di mole woko kenyota kata wafu banta andum banko bele tamuoti milkul am bele tamuati amanke mo kelintati masibo be larin tol kan andu wo masibo moma lan kam fam la ngalam fam kan ala kamen fodono zahara al fasad fil barri wal bahr tinyaro banketa tinti o nimba kon allo ban wotumo ni lo ta suku da kada ko gunju abe musiboleti ni takriban ni sibini ma bal wala be barkali ajibe mine bije abe kuntuta wo yirbal be kuntuta banko ale miomin dinna banko kan nga be kuntu ngi sangita lulo ko banko ken seyata Allah ta sanjo e kal kan sanjo be kala kan nyaadile ko kila kam fo don ala ko niyata be yol fonta bul han sanji kilin te kala kan bawo kul min nyanta sanjo sabatin la ngol mu me be kuntu fo wolo mu fan soto tiba fan soto koto manke joyati adama dingoy ka joya inyon adama dingoy bal ka joya alaye andila joya alaye wala nyinti ya tonya noma yake sabaro tamandilati ni man woleke wotela fansoto a akawa ko warta bake alaman nin alde mala alaman be ma bere jani nya watola andun alo marin alen ne banko cika ay bunya nin horomo di banku di wala wosati ne banko la banku di ya bunya ka tambindi fe wo fenna banku di ya folo woye chika ay tambi banko ye bunya ay horomo soto adama di wol nyakoto katu ngono mata telekan nga telefonyo nka niyo ji wala ntama ta telekan nka tele ko mu nka domoro be bondi wo banko woto wo banko nyantele ngo banku di ya bunyande nka na si koten banku koten mo koten na wo mo yankana o sele ndim fawala banku di yaka nenga o ke doron mbe balula balu nyami yalon ko karama le biye bunya le biye mbe balula balu nyami yalon ko adama dingul ka balu wala nyama la nanha anta jimila mumeke la nanha anta jimila mumeke li ay makhluq min al makhluqat dafa kili wo kili bal al inhina'u was sujud wal khudu' lillahi rabbil alamin
amume be sugido ke fango maji anyanta kala alale da fango mari alaman nin albe ma bele jari nya watola alaman na banko sumiyala alaman kairo sabatin laje alo mari ala shaytana korindi shaytana do kulalo ala se begel mandi ayeke kunyi ma kelati na banko kan alifanen nalu ala se newon yele mandi yake alifalu jahilati ninno albadi masidi ali jani mbali kontonna wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.